Авурайлани? И больница? Больница. Шагьлар ина авайди, главврач. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Чна давамарзава кхьиз рубрика «Лезги хуьре, лезги чилер» лугьудай. Алай вахтунда чун акъатнава Докъузпаринский район. Чаз къе кхьиз кӀанзава сам-сам ереда авай лезги хуьрер. И кӀвалах кьиле тухун патал чаз авазва съёмочный группа. Съёмочный группада авазва им зи уьмуьрдин юлдаш Гуьлягъа я, патав гвайди. Ибур Докъузпаринский райондин управление культурыдин работникар я. Фейзуллагь Махсудов, и Закир Алисултанов. Ибур, лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, ибур чи лезги халкьдин патриотар. Ибур чаз и патахъ акъатайла, Ахцегь патахъ акъатайла, Докъузпаринский патахъ акъатайла, гьамиша чпиз жедай куьмекар гузва. Квез чухсагъул, чанар сагъ хьурай. Ина Герейхан стхад хьана кӀанзавай тир чахъ галаз, амма Махачкъалада кефер авачиз больницада. Ада квез хьанач. Закир стха, и дереда гьихьтин хуьре, сам дереда гьихьтин хуьрер ава? Сифте-сифте Микран Къазмаяр, ахпа хкаж хьайила Микрагъар, Теки-Пиркен, Куруш, и патани, и къуза патани Къалажух. Къалажух. Теки-Пиркен залан. И вацӀ гьим я? Усупчай вацӀ, э? Ида квел кьил хуьзва инсанри. Ида вуч цазвайди я? Келем цазва, вини дереда, келем цазвайди я. Малар хуьзва, маса. Колхозар абур амай туш? Я, са шейни амай туш. Куь тӀвар вуж я, стха? Зи тӀвар Гьабибуллагь я. Куьн гьи хуьряй я? Зун Докъузпаринский. Вай, гьи хуьряй я? Усупчайни. Куьне вуч кӀвалахзава? Зун дорожник я. А, куьн дорожник я? Дорожникдин форма алай, яни? Да. Ну, гьикӀ кефер, малар хуьзвани куьне? Малар хуьн тавур, хуьруьн къене ишлемиш, мал хуьн тавур, кел хуьн ишлемиш. Сонра мад вуч кӀвалахар ийизва куьне? Ина квез зарплата гузва, муьжуьд дорожник, работник я? Гузва. Зарплата алай гъейри? Ин гъейри малар хуьзва, хозяйственный. Келимар цаман куьне? А? Келимар. Цанва келимар. Келимар. Капшар цанва, пахла цанва, кокроз цанва. Абур келимар гьина гузва маса? Чна гузва Махачкъала, Дербент, Хасавюрт, где попало. Кьил хуьз жезва? Ну, чуть-чуть, да, можно, чуть-чуть жить можно. Сагърай куьн. Чуть-чуть можно жить. А не так. Авай хуьрера гьихьтин культурадин идараяр ава? И культурадин идараяр Къурушдал, МЧС-дин еке ангар эцигнава, движение, и республиканский. И культурадин рекьяй ава. Культурадин рекьяй гьа клубар я. Клубар ава. А, клубар ава. Библиотекаяр ава. Библиотекаяр ава. Школаяр ава. Ихьтин маса ава, сахьтин са шейни авач. Малар пара ава, хипер пара ава. Библиотека вири хуьрера ава. Малар, хипер авай чӀал бучиз. Библиотека, клуб вири хуьрера. Къурушдал са гъвечӀи музейни ава, частный музей. А, музейни ава. Са гъвечӀи музей. Куьн иниз командировкайриз физвайди я, куьн ахтармишзавайди я? Хъсан, гьуьрметлу юлдашар, чна чун гьатна рекьиз. Гьабибуллагь стха, квез хизанар авазва квез, яни? Ава. Юлдаш ава? Ава. Аялар шумуд ава? Пуд аял ава, вири эвленмиш хьанва. Бахтлу хьурай чеб. Сагърай. Ви патав вуж гуз исятда? Зи патав зи юлдашни свасни захтула. Ви юлдаш гьи хуьряй я? Чуьхвер хуьряй. Чуьхвер хуьряй я, я хизан, вуч езне я лагь, муч, зун ЦӀийи Макьай я. Чун са хуьр я, са сельский совет, са администрация. Сана галкӀанвайбур. Вуч езне жезва? Чизвани ваз? Чизва. А чи вахан кефи хамир. Башти, Яралиев Нурали Нуралиевич. А, Яралиев. А, чидайбур, чидайбур. Лёба. Чидай. Лёба. Сагърай куьн. Сагърай, Аллагь куьмек. Са. Чуьхвер хуьре атайла ша илиф чахъди. Башти, мажал авач жезваз ана хакъатда. Атайла ша. Зун дагълара къекъвезва, зун дагълара къекъвезва, жейран фейи шиир чириз, жейран фейи шиир чириз. Заз гьар рушаз чар кхьенва, адан рикӀин фикир чириз. Заз гьар рушаз чар кхьенва, дидевай туш, вун заз тагур дидевай туш, накьил хьурай, тӀимил я руш, накьил хьурай, тӀимил я руш. Зун акурла, на заз маса гуз, на зи кефи хамир я руш. Зун акурла, на заз маса гуз, на зи кефи хамир я руш. Бахчада ава илидин тӀал, бахчада ава илидин тӀал, на чи бахча серинарна, на чи бахча серинарна. Са гаф кьуна къваз тахьаяр, на зи дердер деринарна, са гаф кьуна къваз тахьаяр, на зи дердер деринарна, са гаф кьуна къваз тахьаяр, на зи дердер деринарна, са гаф кьуна къваз тахьаяр, на зи дердер деринарна. юлдашар, чун алай вахтунда авазва Миграй Къазмердай хуьре. Куь тӀвар вуж я, стха? Мухьедин. Куьне вуч кӀвалахар я? Чна за са кӀвалахни, зун пенсионер ятӀани ман хуьре. Вуч пенсионер? Военный пенсионер я? Военный пенсионер. Куьне гьи войскара служить авуна? За ракетныйра. Ракетный войскара. Так. Куьне гьина служить авуна? Украинада, Хмельницкийда. Хмельницкий область. Куьн пенсиядиз фенвайди я и Советский Союз чкӀидалди яни? 88-го года. Хъсан. Алай вахтунда вуч кӀвалахар ийизва куьне? Алай вахтунда за са гъвечӀи магазин ава, школьный. А так, малар хуьзва чна, келем цузва. КӀвалахар ман яшамиш жезва чун. Жегьилар фак что ина хуьре амач. Куьн офицер яни запасда? За ам тема служить авай вахтунда гьана азарли хьана операция, комиссовать. Комиссовать, ну, сагъ хьурай. Сагъ хьурай, саламат хьурай. Кьил хуьзвани хуьре? Жезва. Малар авани? Авазва. Маларни ава, верчерни, дуьшкаярни ава, вири ава заз. Хозяйство вири ава заз. Саларни цанва, картошарни цанва, келемар. Вири цанва. Куь тӀвар вуч тир лагьана? Мухьедин, Мухьедин. Мухьедин лагьана. Ну, сагърай куьн. Сагъ хьурай, са чун илиф иман кӀвализ чаяр хъвазва. Чухсагъул. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Валерий стха гьикӀ ава? Ава, стха, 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 стха. Гьуьрметлу юлдашар. Же аялар 100%, уверен. Гьуьрметлу юлдашар, чун Миграй Къазмайрин юкьван школадин гьаятда ава. Зи патав къванвайди Валерий стха, им школадин директор я. Гьи гьалар я, Валерий стха? Авазва, хъсанзава. Шумуд аял ава школада? Школада 79. 79. 11-лагьай класс куьтягьзавай абур авани? Ава, гьабурни са пуд аял ава. ЕГЭ-риз гьазур хьанвани? Ава, абурни хъсанди гузва, са аялди лап гузва, отлично, адал. Ци куьтягьна, чи умуд галаз. Золотой медалдал куьтягьзава. Сагърай, сагърай. Чан сагърай. Чун ма кьвед лагьай сефер я ша школада къенер. Чун вахтунда зулуз тати. Чиз, чиз. Юлдашар, Миграгъани, Миграй Къазмайрал кьве хуьре, кьве хуьре акъатна 22 писателар и поэтар. И зи дуст Гьаким Къурбан я квез аквазвайди, народный писатель Республики Дагестан я. Алай вахтунда са кьадар яш аватӀани акъвазнавач, кхьизвайди. Гьада кхьенвай «Лезгистанда» ктаб зи настольный ктаб я, зун мероприятие гьазур жедайла, гьам за ишлемишзавайди я, вичи чан сагъ хьуй, на кьулухъ акъваз гьазур хьайиди я, телефонда. Гзаф хъсан инсан я, патриот я лезги халкьдин, вичихъ генани агалкьунар хьурай. И Миграгъ Кемер, Кемер, лезги халкьдин арада кьван викӀегь дишегьли я. Ирандихъ галаз дяве авай вахтунда, Иранрин хура акъвазнавайди, вучни мичӀи тир, гъиле гапур аваз, тур аваз, женг чӀугвайди я, вичин итимдихъ галаз санал, Иранрин чухъунчийрихъ галаз. Зи рикӀел аламайвал, ам гьана а дяведа рагьметдиз фенвай, вичиз рагьмет хьурай. Гьа ихьтин викӀегь дишегьлияр чи лезги халкьдин арада акъатна. Вири сад тир хъсан писателар, поэтар чи лезги халкьдин. И Арбен Къардаш им жегьил. Заз ам вуч вичихъ галаз таниш туш. Алай вахтунда кӀвалахзавайди, Москвада литературный институтда народный поэт Дагестана. Ахпа мад вуж я. И жамидин за, зун студент тир вахтунда кхьизвай тир чи лезги халкьдин рикӀ алай писатель, сатирический жанрда аваз кхьизвайди я, рагьметдиз фена, вичиз рагьмет хьурай. И Миграгъ хуьр лагьана кӀан, гьуьрметлу юлдашар, писателрин, поэтрин макан я. Зун лезги халкьдин патриот яз и школадиз атайла заз гьакьван хуш хьана, лап гьа музейдиз атай хьиз, гьакьван хъсан культурный туьквен я. Гьада рагьметлу бубани пара зурба муаллим хьанвайди я, Каракуьреда директор обосновать хьана халкьдихъ, гьа Каракуьреда 68-й годдиз памятник бахш-эцигнавайди я гьа касдиз, рагьмет хьуй вичиз, гьакьван зурба требовательный муаллим тир, строгий, вучиз лагьайтӀа рагьметлу дидедиз, бубадизни тарсар гана ада, бубади, им са кьвед-пуд йис хьана рагьмет фена кас. Ахпа вот эди «Кар» журналдин сифте Муратхан Шихвердиев, гьада им я, и касди, са, амма зурба касди, кар гилизан Арбен Гардаш хьанвайди я чкадал, гьакьван зурба директор хьана школайрин, гьа хуьрера, Сухчайдал, ина, Калачухдал, вернам хьанвайди я, гьа зегьметдал рикӀ алай инсан тир, гьакьван зурба, гьи, гьа камарик, куьртарик, баллар кутун рагьмет хьана, гьакьван зурба зегьмет къецина, гьа и чи дуьньядал фиркьван кас ада, рагьмет хьайида, и чилер, цавар вири цавуз акъудна, гьакьван хъсан, зурба требовательный муаллим тир. Рагьмет хьурай. Гьида са гузвай тир? Тарсар гьибур гузвай тир? Физмат тир. А, математика тир. Гьи хуьре хьанатӀани, заслуженный, гьа хуьре зурба порядок тун, требовательный. Заслуженный учитель Республики Дагестан. Рагьмет хьуй вичиз, Аллагь балаяр сагъ хьуй, чанар сагърай. Юлдашар, чун алай вахтунда аваз кабинетда Муьгран Къазмайрин юкьван школадин директорди. Валерий, кьве-кьведахъ школадикай гьихьтин агалкьунар хьанва квехъ? Чи школа, средний школа къанна 1997 лагьай йисуз. А кьадар чӀаравал инарти основной. КӀуьд лагьай классдал кьадар кӀелзавайди, амма муькуь аялар вири физвайди среднее образование къачун патал вине хуьруьз, Миграгъиз. Гьа, 97 лагьай йисалай инихъ чи хуьре хьанва средний школа. Вад касди золотой медалар гьа и хуьре къачунва чи аялри. КӀел хъсан ийизва, стопроцентный аттестатар хьанва. Аттестат тежезвай аял авач. 2015 лагьай йисалай, гьар йисуз вирида, 2015 лагьай йисалай зун директор я, 11 лагьай йис я директор яз. Чи школада гьеле аттестат хьанач, экзамен яхкун хьанач, я пересдача авай иниз вач лугьузвай хьтин аял чаз авач. КӀелзава аялри, молодец. Ну, анжах йикъандавай аялар тӀимил жезва школадиз. Исятда 79 аял я мад. Зун директор хьайи чӀавуз 127 аял авайди. И 10 йисан къене почти са 40 аял кьадар тӀимил хьанва школадиз. Жегьилар патарихъ хъфизва, чпин аяларни хутах хъфизва, хуьре амукьзавач. ГьакӀ хьайила и кардиз чавай маса ам жезвач. Аллагь куьмек хьурай, чан сагърай. Грамотаяр кхьей гама куьн? Школадиз грамотаяр райондиз ана-ана гузва, первый чкаяр, второй чкаяр, къабулбур жезва, третий чкаяр. Республиказайни хквезва чаз подаркаяр, призовой чкаяр, благодарностар, грамотаяр. Аялри гъизва жи, кӀелзава абуру, молодцы жи аялриз. Пис авач аялар. Сагърай. Квез звание гама, заслуженный? Зун почётный работник российской образования. Язва кьвед лагьай йис я, звание гана заз. Хьурай, агалкьунар хьурай генани. Почётный работник в сфере образования Российской Федерации. Ну, еке тӀвар я. Отличник образования Республики Дагестан яз муьжуьд кӀуьд йис я. Сагърай. Сагъ хьуй. Ма кӀвалах авуна кӀанда, кӀвалах авуна жедач. Муаллимар вири рекьерай авазва. Муаллимарни вири рекьерай авазва, вири авазва муаллимар. Русский язык, ава, ава. Химик. Вири ава, вири авайвиляй хъсан кӀвалахни ийизва, аялрини кӀелзава. Закир стха, и чаз аквазва, и чилер эвейна атӀуз ава. Гьана вилик колхозар авайла цазвай тирни къуьлер? Къуьлер, и абур, уна абур ча ихьтин дринар кутунвай чкаяр. Ибур вири къуьлер цазвай вахтар, ибур я. Террасаяр. Терраса, и террасаяр амайда, вот эди гьукуматди, Советский Союз кӀвалах вахтунда, ахпа ишлемиш хъийизвач. Ишлемиш хъийизвач. Гьа гьакьван чӀал колхозар, совхозар авай вахтунда ишлемишзавай чилер тир. А хуьрел кьиле галай чилер гьа векьер сенокос я. И дагълара векьер язавайди яни, векьер? И дагълара язавач. А чи патахъ галай и къузадик квай дагъда, анихъ галай дагълара язава. Инаг яйлахар я, и дагълар. А, яйлахар я? Яйлахар я. Иниз гатуз хквезвай тир абур? Гатуз хквезвайди, маса вахтара тӀуьн магъанар вахт, магъанар. Дяведин вахтара Астрахандиз физвай тир хипер, отараяр еке. Еке абур арадал гъанвай гьакӀ дерияр я. Къванер пара аватӀани, но арадал еке колхозар, еке совхозар хьанвай чкаяр я. Исятда иеси амач, касни килигзавачни? Заз низ герек ама инал. ГьакӀ хьана, гьуьрметлу юлдашар. Лезги чилер, Закир стха, вири чи лезги хуьрер аку, вири районра. Чи чилер гадарна викӀа. Ибур и гадарна кӀандач. Инра кутуна кӀанда фермерский хозяйствояр, хвена кӀанда малар, цана кӀанда къуьлер. Халкьдиз кӀвалах хьуна, кьил чпи кьил хуьдай шартӀар авуна кӀанда. ГьакӀ хьайитӀа хъсан я, тахьайтӀа ибур гадарна. Иеси амач. Зегьметни пара я инсанрин. Гьахьтин здоровьени амач инсанрин, гьаник герекъведай кьван. Здоровье виликдай чи ата-бубайрини кӀвалахзавай тир. Чпи кьил хуьзвай тир. Дербентриз, ва Москвайриз, Сургутриз физвай тушир. А хайи хуьре кӀвалахна чпи кьил хуьзвай тир. КӀвалерни цӀийизвай тир, мехъерарни ийизвай тир. Вири кӀвалахар хайи хуьре ийизвай тир. Махсус хала возможностар екебур хьанва. Акавли ихьтин чилериз, абуруз яб гузмач инсанри. Гьа кӀвалах. Так, Гуьлагъа, гьикӀ аквазва ваз Мегьарамдхуьруьн чилер? Гъияр, играми зи стхаяр, вахар, лезгияр. Чун са кьве йисан вилик и дередин и чкадиз атай тир мун. Гьа вахтунда акурди заз инавай аламатар, инсанар, инавай тӀебиат. Жуван гьавиляй чун мад къе атанвайди я, жуван халкь кӀанда, жуван хизан кӀанда, жуван ватан кӀанда, жуван дин кӀанда, жуван чӀал кӀанда инсанар, жуван тӀебиат кӀанда инсанар ихьтин чкадиз атун тавуна, ибуруз килиг тавуна, вилер ибурал тух жедайвал килиг тавуна кьарай къвезвач, я тун герекнавач. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлубур, къе чун атанва, гзаф хъсан тӀебиат, хъсан рагъ ава, хъсан стхаяр атанва чаз, чи къаншарди чун кьабулиз. Аллагьди хуьй куьн, я Аллагь. И хуьряй хъсан акъатнавай хъсан шаирар, им шаиррин хуьр я, Миграгъ, Къазмаяр, Миграгъар. Ина ихьтин кьегьал дишегьлияр акъатнавайди я. Къемер, Къемер лугьудай дишегьли акъатна, вуч шаирни тир, вуч са шумуд чӀал чизвай тир, Иранрихъ галаз дяведа, амма гьайиф, телеф хьана, женг чӀугвадайла. Мад за квез вуч лугьун? Миграгърин хуьр, заз чидайвал, Лезгистан тӀвар-ван авай. ТӀвар-ван авай хуьр я. Идаз Самсамрин дере лугьузвайди я. Вучиз лагьайтӀа Самсам са шумуд йисуз дяве чӀугуна арабрихъ галаз, сакӀани муьтӀуьгъ тежез, гьахьтин зурба дявеяр хьанвайди я дин кьабулдай вахтунда Самсам вичин кьушунар галаз. ГьакӀ са лезгийриз ихьтин са ихтилат авайди я, абур ирид йисуз муьтӀуьгъ тахьай самсамар лугьуда инавай халкьариз. Гьахьтин викӀегь халкьар я, дагъдин хуьре авай халкьар ибур, мадни авадан хьурай чи дагълар, я Аллагь. Яшамишрай чи лезги халкь, гьакӀ вири халкьар ислягьвал хьуй, гьич са вахтундани ина дяве тахьурай. Ина дявеяр гзаф хьанвайди я, цӀаяр гзаф хьанвайди я, им лап зурба тарих авай чкаяр ибур. Вири чи лезги хуьрер, чи лезги чилерал гзаф дявеяр хьанвайди я, особенно и чкаяр, и дерейра гзаф дердер, гъамар хьанвайди я чи лезгийриз. Гьа чилер хвенвай хваяр авайди я, гьар сефер чна лагьайтӀани, чи кьегьал, чи полководец Гьажи Давуд кьиле аваз чӀехи дявеяр хьанвай чкаяр, ивияр кужумна, ивияр хъжена. Гьар татай жуьредин государствояр авай туш чи Лезгистандал вегьез. Виридаз садаз муьтӀуьгъ тахьана, чи чилер азад авуна, чав ганвайди я, чи несилриз тунвайди я, чна къенлай кьулухъни гьазурна кӀанда несилар гьа и чилер хуьда, хизан хуьда, кӀвал хуьда, чи лезги чӀал хуьда, лезги чил хуьда. Сагърай чи лезги чилер, сагърай чи лезги хуьрер. кӀваликна, чӀурал къат хьиз, им Куьредин шегьер яни. Чин кӀаникна, чӀурал къат хьиз, им Куьредин шегьер яни. Акунамаз кӀан хьана заз, я руш, ви чан шекер яни. Акунамаз кӀан хьана заз, я руш, ви чан шекер яни. Шекер яни, шекер яни, я руш, ви чан шекер яни, шекер яни, шекер яни, я руш, ви чан шекер яни. Заз яр ава, яргъар ава, чи арада дагълар ава. Заз яр ава, яргъар ава, чи арада дагълар ава. Дагълар къакъуд я садалла, заз лугьуда гафар ава. Дагълар къакъуд я садалла, заз лугьуда гафар ава. Гафар ава, гафар ава, заз лугьуда гафар ава, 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 гафар ава, гафар ава, заз лугьуда гафар ава. Гьуьрметлу юлдашар, чун алай вахтунда ава гьаятда, Миграгърин юкьван школадин. Зи патав акъвазна мастер спорта Саид духтур, квез чида, гьуьрметлу юлдашар, Кьасумхуьрел кьадар йисар кӀвалахай, заслуженный врач Республики Дагестан я, гьада инфекционный отделениедин заведующий хьанвай са кьадар йисар, алай вахтунда ада ял язава. Гьада бине и хуьряй я. Яшамиш жезва Кьасумхуьрел. Саид духтур зи дуст я. Магеллан стха гьадан хва я. Ина къе вуч мероприятие ава, Магеллан стха? Къе Муграгъ хуьре физва ежегодный фестиваль. Им самый значимый событие, ихьтин фестиваль тухузвайди Северный Кавказский, единственный са фестиваль тухузвайди Дагъустанда, Северный Кавказда. Ахпа и фестиваль, им чна тухузва вад лагьай фестиваль. Вад лагьай фестиваль. Идан къе значимый ам я, къе вад лагьай фестиваль чна тухузвайди. Им приуроченный я и фестиваль, особый ам я, приурочен 80-летию Великой Победы. Къенин фестиваль. Им гьикӀ я, межрайонный я, межреспубликанский? Им республиканский фестиваль я, им самый ихьтин, ну, ихьтин уровеньдин фестиваль не только Дагъустанда, Северный Кавказда авач. Северный Кавказда фестиваль гиревого спорта. Къе ина кьиле физва 13 дисциплинада акъажунар, им ченер акъудзава, путар хкажзава, 75 килояр, 50 килояр, 32 килояр, жегьилар, кьуьзуьбур, 60 йисанай виниз акъатна ветеранар ава, дуьнья чемпионар ава. Гьабур вири инал атанва, гьабур чпин алакьунар къалурзава. 60 винелай Эмин халуяр чаз ихьтин легендаяр ава, гьабурни къе ина алазва ман, 60 йисалай алатнавайбур, гьабур 32-ар хкаж, гьабур жегьилар мотивироваться. Ибур школьникар яни тахьайтӀа? Ина школьникарни ава, юношаярни ава, взрослыярни ава, ветеранарни ава. Ветеранрин патани категорияр ава, 50 плюс ава. И акъажунар, соревнованияр Ибур гьар йисуз жезвайди яни? Ежегодный фестиваль, республиканский, ежегодный. Муьграгъ гьайни жезва. Ви ватан яз акурди? Им зи ватан я, има, сагъ куьн сагъ. И куь агалкьунар куь кьве тир? Зи мастер спорта я. Россиядин мастер спорта, и первый мастер спорта, и Дагъустандин къене. И бронзовый призёр чемпионата России. Зи лагьайла, зи тренер я, за дуьньядин рекордсменар готовитьнава. Чемпионар, рекордсменар, яни Чуев Павел, Лупандин, 16 йис за Белгородской области тренервиле кӀвалахнава. Иниз хтайла кьулухъ за создаватьна ина Федерация гиревого спорта Республики Дагестан, Всероссийская Федерация. Вучиз лагьайтӀа и гиревой спорт национальный, официально признанный национальный вид спорта России. Им виринра виже къвезвай вид я. Гзафбуру и гиревой спорт путается тяжёлая атлетикадихъ галаз, троеборье. Ну, ина авазва сила, силовая выносливость. Ина еке къамат авай инсанар тахьайтӀани, ина кӀанзава чаз яргъалди кӀвалах жезвай кьуш квай, кьуш квай сухожилияр развитый абур ман кӀанзава зи. ГьакӀни и вид спорта инсандиз виже къвезвай вид спорта любой возрастдин къене. ГьакӀни ваз исятда икӀ са фикир гала, ветеранар 50 йисалай виниз хьанвайбур, са пачи лагьай чун икӀ вилера хъан килигзамаз. Алакьунар чна генани и Дагъустандин къене чаз еке алакьунар жезва, вучиз лагьайтӀа, чи глава республикадин, Меликов Сергей Алимович, гьамани мастер спорта, гиревой спорта среди вооружённых сил, Сулейман Керимов, гьамани язва гиревик. Ибур чаз, ибур парабуруз, гзафбуруз чизвач и кӀвалахар. Чизвач. Но им чи ам я, чи вид спорта я, мирный ихьтин. Багъишламиша, куьн тренер яни? За тренерни я, за аяларни вердишарзава. Куьн тренер гьи райондин? За спортивный школа Белиджи. Основной за кӀвалахзава спортивный школадин Белиджи, тренер яз. А муаллим яз за кӀвалахзава Кьасумхуьрел, Герехановский второй отделение школади. Гьана са кьве юкъуз за гьанани тарсар гуда. А Белиджи школади вучиз лагьайтӀа, и еке куьмекар чаз авунвайди спортивный школа Белиджи, ина таблояр хьана, гиряяр, чун соревнованияр, и чаз ихьтин еке поддержка ганвай школани язва спортивная школа Белиджи. И гьабур чаз эверна, заз эверна, гьана. Гьана условияр авани квез? Спортзал авани? Гьана спортзал вири ава, гьабур са условиярни создавать, гьабур чаз фидайла, къведайла куьмекарни гуз. Гьабуруни гьа ихьтин куьмекар, инра-анра куьмекар гала, чи спорт, гьабур, гзафбуру фикир гала, абур заз куьмекзавай хьиз ава. Ма, за Магеллан муаллимдиз куьмек. На самом деле, Магеллан муаллимди ва чи халкьдиз куьмекзавай, чи халкь викӀегь хьун кумазди, викӀегь хьун паталди, мягькем хьун паталди ийизвай кӀвалахар я. Чна ийизвай кӀвалахарни, за ийизвай кӀвалахарни, чна и вири кӀвалахар ийизвайди, чи халкь мягькем хьун патал, чи халкь дуьз рекьиз акъатун патал, чи халкьди лезги лагьайла гьина аваз хьайитӀани, усал, ужуз, мискьи инсан тахьун патал ийизвай кӀвалахар. Сагърай, сагърай, Аллагьди хуьрай. Гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда, чи лезги районра, лезги районра ма, спортдин вопросар хъсан кьиле физвач. Хъсан кьиле физвач. Ада Северный Дагестанда, ана хъсан спортсменарни акъатзава, чемпионарни акъатзава, олимпийских, мира спортсменарни ана акъатзава, вучиз лагьайтӀа гьа районра и спортдин кӀвалахриз хъсан фикир гузва районрин администрацийри, шегьеррин администрацийрин кьилери. Чаз ихьтин спортсмен ава, мастер спорта по гиревому спорту. Вичи рикӀ кӀвалахиз. Муьжуьд мастер готовит, ну, пуд международный, муьжуьд Европадин. Идаз чи Кьасумхуьруьн районди ахъайна хьи са центр. Вуч жезвайди? Ахъайна хьайитӀа, аялар фида, аялар здоровье абурун мягькемарда. И кӀвалахриз фикир гана, гьуьрметлу райондин администрациядин кьилер. Фикир це, ахъая, и кас ава чаз. И вучни Кьасумхуьрел кӀвал югъвай инсан я. И Кьасумхуьрел, и кӀвалахдиз фикир ганайтӀа гзаф хъсан жеда. Лап хъсан я, за и гьа инал гъанвай аяларни къачуртӀа, аялар къачуртӀа, муьжуьд аял за исятда муаллимар вилик кӀвалахзава, за тербия ганва, абур вадрал куьтягьна ам. Гьабурни завай вучиз ятӀани, завай жи районра устроиться четин жезва заз, вучиз лагьайтӀа. А Дербентди, маса шегьер, урусрин шегьер устроиться регьят жезва. Вучиз ятӀа чизвач а кӀвалахни. Идаз, идаз кӀвалах гана кӀанда, заз кӀвалах, заз кӀвалах гана, заз кӀвалах. Вучиз гана кӀанда, куьне а кӀвалах? КӀвалах ийизва, за ийизва, СтӀал иви кумай кьадар чи халкь патал за кӀвалахда, ишлемиш, зи бубани ваз чизва, бубади, зи сифте чӀални чизва, чна ийизвай кӀвалахар Аллагь рази хьун патал, чи халкь иви хьун патал, чна исятда чаз кепек гана, кепек, чун кепекдик вил галай ихьтин кусочникарни туш чун, чизва прекрасно. ГьакӀ чна чи кӀвалах СтӀал иви кумай кьадар ийизвай чи халкь викӀегь хьун патал, мягькем хьун патал. Сагърай, сагърай, сагърай. Сагърай. Куьн Миграгъви, точно? Я, Миграгъ я зун. Куьне вуч кӀвалахарзава лагь? За Дом культурыдин директор авазва. КӀвалахзи. Куьне мероприятияр тухузвани? Мероприятияр сувариз талукь мероприятиярни кьиле тухузва чна. Гьар сувариз? Гьар сувариз, а. Школадихъ галаз, библиотекадихъ галаз санал хьана чна кьилиз акъудзава. Сагърай, сагърай. Хуьре шумуд кас ава яшамиш жезвайбур? Хуьре алай вахтунда хуьр йисанда тӀимил жезва. Гьи затӀ са вад-ругуд виш кас. 600 кас ава. И хуьре авазва администрация хуьруьн, юкьван школа ава. Юкьван школа ава. Детский сад авани? Детский сад чаз и гьавжи бахчайриз тухванва. Хуьре авайди, ана ремонтариз меслятиз къачунва. Гьа тӀили вахтуналди. Клуб авани хуьре, клуб? Авазва. Клуб чаз виликди эцигнава, магазиндикай кьунва. Клуб фактически гьадаз расчёт авунвай клуб туш ман. ЯтӀани авазва, вуч ятӀани. Сагърай, сагърай. Чан сагърай, саламат хьуй. И Рамиз стхади гьикӀ кӀвалахзава, Закир стха? Рамиз стха чиз заз, 94 лагьай йисалай зун патахъ талгьи чизвай кас я. Гьада рагьметлу бубани уважаемый инсан тир жи райондин къене, гьа вахтара еке къуллугърал хьанвайди, еке кӀвалахрал хьанвай. Рамиз стхани чизвайди, Рамиз стхадин гадани сельское поселениедин глава я. Глава я, глава я, яни просто хъсан уважаемый хизанар я. Чна гьамиша уважатьзавайди я, чахъ жи кьиле культурадин чӀехи инсан я, кӀвалахнава фадлайни анва. Вири къерехъ инсанвал квай инсан я. Са гьафтеда такуртӀа, са гьафтеда мус акватӀа лугьузвай. Вучиз лагьайтӀа гьахьтин уважаемый инсан. Сагърай, Рамиз стха, агалкьунар хьурай квехъ. Саламат хьуй. Шаз зи патав акъвазнавайди Миграгъин юкьван школадин директор я Шаф буба муаллим. Шаф буба муаллим, гьикӀ ава куьн? Лап хъсан я, чун вири хваш геда тунуз. Къе жи хуьре вад лагьай йис я кьиле физ, Магеллан стха кьиле аваз, Саидов Магеллан, им язва президент Ассоциации гиревого спорта по Дагестану. Гьам кьиле аваз чна ци вад лагьай йис я кьиле тухуз жи школадин гьаятдиз Миграгърин хуьре гьихьтин мярекат, путар хкажна. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава, къенин спортсменри виридаз агалкьунар хьуй. Чан сагъвал хьуй. Вирида первый чкаяр къачуз жезвайди туш. Вирида сад лагьай чкаяр жезвайди туш. Самое главное, вирида кӀвале кӀанзавайди участие. Къе чун агатна ихьтин мярекатдик. Им чаз лагьай чӀал са спортивный мероприятие туш, им чаз лагьай чӀал сувар лагьай чӀал жезва. Вад лагьай сефер чна кьиле тухузва гьихьтин мярекат жи Миграгърин чилел, школадин гьаятдиз. Сагърай. Школа шумуд аял ава? Школада авазва 96 аял. Алай вахтунда. 96. 96. Муаллимар вири авани, вири предметра? Вири предметра чаз ахьтин, алай вахтунда ахьтин кими муаллим авач. Но гьелелиг жи кӀвалахар а кьадар пис авач, ин кьулухъ чна гинани амзава, хквервал я чаз, кӀелзавайбурни ава, фейибурни ава, чна ракъурзавайбурни ава кӀелиз. Хъсанзава, гьелелиг пис туш а кьадар, сагърай. Сагърай куьн. Сагърай, сагъ хьуй, саламат хьуй. Уважаемые товарищи, к нам приехали гости из Северной Осетии. Представьте, пожалуйста. Северная Осетия, это Константин, брат, они военные, они вот выполняют свою роль СВО тоже выполняют и выступают. Садык, брат, тоже гиревик, он каждый год приезжает, участвует в этом фестивале. Ну, эти ребята, им нравится, не только они, ещё вот приезжают. Вот они сами про себя скажут, да. Как зовут тебя? Любишь спорт? У Северной Осетии спортсмены, вольники, чемпионы Олимпийских игр. Дай Бог, чтобы ты тоже стал чемпионом Олимпийских игр. Вас как зовут? Светлана. Хорошо. Вы из Владикавказа, да? Да, тоже занимаюсь спортом. Спортом занимаетесь. Каким видом? Тхэквондо. Ой, молодцы. Так. Вы в школе учитесь или? Да, в школе преподаю. А, преподаёте? Не, не я, не я. Нет. Так, вас как зовут? Людмила меня. Людмила, жена, вот приехала поддержать мужа. Это ваша супруга? Конечно, да. Хорошо. Вас зовут как? Константин. Константин. Я и сам представлюсь тоже, не против так? Хорошо, давайте. Да, добрый день, все, Ну, давай, давай. Все, кто смотрит, да. Сам военнослужащий, это моя семья, Людмила, жена, дочь Светлана, маленький подрастающий защитник Всеволод и товарищ по службе Садык. Занимаемся все спортом. Вы участник? Участник. Выходные или отпуск? Находимся в отпуске. Узнал, что проводятся в прекрасном селе, в Микрах, соревнования. А так как тоже занимаюсь гирями непосредственно, и с товарищем решили приехать. Но не одни пришли, а привести семью, Ну, правильно. Чтобы, конечно же, поболели, посмотрели, как это молодое поколение приобщилось к этому виду спорта, к любому другому, неважно как. Посмотрели ваши прекрасные горы, познакомились с людьми хорошими. На самом деле, чем выше горы, тем проще люди. Это, несомненно, так и есть. Поэтому будем выступать. Ну, как говорится, помост покажет. Хорошо. Как вам природа наша? Да, природа отличная, вот дорогу бы кто не сделал. Дороги, хорошо. А так? Вид отличный, вид отличный, местоположение такое, да, конечно, красиво. Садик зовут, да? Садик, да, зовут. Так, пару слов, пожалуйста, скажите. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Занимаюсь гиревым спортом, знаю нашего президента Федерации гиревого спорта, лично общаемся. Приехал не первый раз, настроены на рывок гири, на толчок гирь длинным циклом. Постараемся улучшить свои результаты и показать хороший вид выступления. Хорошо. Баракаллах. Приятного вам отдыха. Спасибо. Приезжайте к нам в Дагестан отдыхать. Ну, у вас тоже природа хорошая. Не хуже. Не хуже, не хуже. Спасибо. Обязательно. Будем дружить, короче говоря, дружить будем. Им Миграгъа, заз чиз, 22 писатель, поэтар акъатнавай я, абур чаз лезги халкь машгьурнавай инсанар я абур. Абур арада ава народный писателар ава, народный поэтарни ава. Абурун гъейри алимарни акъатна, художникар акъатнавай чка я им. И художник, гьихьтин алимар вужар акъатна, ихтилат тур жедач вак? Чи хуьрехъ алимар, кандидатар медицинадин рекьехъ, и технический рекьехъ акъатнава. Гьабурукай кьилинзи яз чи хуьруьнви Москвази технический университет имени Баумана завкафедрой я, профессор. Завкафедрой Московский высший технический училище авай тир ихьтин, ам? Ам государственный университет хьана. Университет хьана. Технический университет хьана. Гьадан заведующий кафедрой Даштиев Идрис Зульфикъарович. Гьам язва конструктор. Гьам конструкторни язва. Доктор технических наук, им точно? Я. Конструктор я ам и гьи рекьяй, и ракетаяр кьудай, точно? Гьада изобретенияр, гьа ракетаяр ишлемишзава. Гьахьтин викӀегь лезги хва, лезги хва я, акъатнавай и Миграгъа. Миграгъа. Сагърай куьн. И ам авай скульптор авайди куь хуьряй акъатнавай, ам вуч тир? Гейбатов. Гейбат Нурахмедович. Ам народный художник РСФСР тир. Гьеле Россия. Ам Махачкъалада яшамиш. Махачкъалада яшамиш, сагъ-саламат я. Акуна хьайитӀа, чи патай саламар лагь. Чан сагърай, сагърай куьн. Чаз. Генани авадан хьуй, Миграгъ хуьр лагь, гуьлегъа. Авадан хуьрай лагь. Сагърай Миграгъ хуьр, сагърай ихьтин хъсан стхаяр акъатнавай, хъсан шаирар, хъсан алимар акъатнавай чӀехи хуьр я, вичин тарих авай. Аллагьди хуьнавай халкь, ислягьвал хьуй халкьарин арада ва чилел савайдин дяведа хьурай. Сагърай зи лезгияр вири, сагърай куь стхаяр. Сагърай куьн. Сагърай, чухсагъул. Сагърай. хьуй Мигран жемят, квай кӀвалахар, сагъ хьуй Мигран стха. Вири. Чи хуьруьн 5500 йис я. Исправление деревень. Сагъ хьуй. Хъсан академикар, учёныяр.